Hey man, greetings once more upon the channel man. Yeah, awusahleli nami kuyo lena i-channel yabo. Andithanda ube ni-explainer ke mna ngathi niqhuba i-propaganda okanye i-agenda. One might found true ukuthi okay, what was the man doing, you know? And ke I know most of YouTube bane-rules entuntuni zabo nezawe, but ke sawuhlala kwi-rules zobhe u-YouTube, but ukwenzela into nokubana mhlawumbi abantu who are well versed and educated ngeento ezine-channels ukuthi babone uba kuthini uline ayihambi ngalo line, because le yi-art le yi-craft le. People aba under i-program most of the time, hey, yeah, we need creatives, you know. Yeah, so bantakwethu ningakhange ndiwaste ixesha yabo. Apha nento encinci endifuna uyishera yabo, meaning kwinto edibene nezinye zee-concepts ezazicikida in future time to come, maybe ndikhe ndathetha ngazo before but khange ndibe deep. Ndizama ufuna ukubonisa laa nto kuthiwa igoal mntakwethu yabo, igoal ukuthi uyi-achieve kanjani. Uyazibonela kwezinye iincwadi ukuthi igoal ime kanjani in terms of i-levels nee-degrees zayo. Daily, weekly, hourly, yearly, you will know those degrees when you go further okanye uhleli apha kwi-channel sincokola soyi-2 nje basiqhubekeka yabo. So what I'm trying to say here bantakwethu yabo, ndiyani uba niyabona phaa, yabona apha ndizama uhlamba apha wena nkosi yabo, bethi uniform yam yabo yasesipana. Qha ke ngoku yazi imystery yintoni, imystery le yabo, yisi empty. Gqithi amanzi alapha, you can't wash anything, andithethi ngini yabo. Ndonqena ke ngoku yokha amanzi mna in essence mna yabo, nali elinye phela i-empty, ndonqena yokha amanzi. But this is the dream or a goal I want to achieve. So ndiza kwenza kanjani ukuze ndiyi-achieve le goal? Yabona i-obstacle le ndiyifeyisi leyo, ndifeyise enemy that comes from within, which is the laziness to do this thing. Because mhlawumbi ngoku ndizawuba lazy, ndizawuhlala i-5 hours ndingenzi fuck all, within that 5 hours ngendiyigqibile le nto. Amanzi akhiwe ezantsi here, you take a distance until uwagacele kube late, and I can't wait for ukuba kube late yabo. So if usi-observe ukuthi i-life indinika ntoni at this time, this is what life offers, this is what is truth, the reality of what is that can never be changed. In this time, in this moment, in this lifetime, akukho manzi apha endlini, ndifuna uhlamba iwashini, ndiyawaka amanzi agcwale mna ngesam isikhathi, but it seems ngathi abanye abantu they do forget yabo. Ngoku ithini option? Ndinee-options eyi-2. It's either ndiyacomplaina, beke i-excuses, boba bani rhasuka ndiyeke ndiyipostpone le way until ndenze sure uba bayayifulfile yabo igame nabo uba bayonikhelela amanzi what. But ke ngoku ngubani ofuna uachieve this thing? Is it me or is it them, aba bangawakhanga amanzi who didn't play their duty or responsibility yabo? I'm the one who want to achieve the vision. So i-life ngokuyandimanda without mna what I like, because mna eyami like mna notsfila kwam andifuna uyoka amanzi because amanzi bendiwashiye khona, suppose ndiyahlamba here. But i-life yona ayitanga nqa into nobana mna ndifuna uyoka amanzi, ayihambi ngami i-life. Bayenzile abantu abayenzileyo i-cause, mna ndisuffer i-effect of that thing. So in order for me ndibe kwi-safe side ungasafi kule effect, I must sacrifice what I didn't want to do. Ibe yiyo endiyibeka ezisithebe for the fulfillment or for the better good, which is ukuyihlamba yonke le uniform, so that ndiyifulfille la idea yokuthi at this time it's supposed le uniform egqityiwe. So it seems in life always you have to make sacrifices, and if you are not willing to make sacrifices, you will give excuses yabo. But also for others ukuthi sacrifices zibonakale, you need ukuthi abantu baku-understand ukuthi kwesiphi state. Like mna before I talk to you, like ndifike kule point and explainile ukuthi what is happening. So if you can get clear what I'm talking about, you understand what I'm reasoning here. So i-life ilelo hlobo.
if mhlawumbe even sewurizina wena if ndikuxelela wena ungabambi kwelo cala lakho okanye siya-misunderstandana somehow, kulapho uzawufound ukuthi wena uzawuba nezakho ii-concept ndithetha kune-beliefs zakho ezi-different from what I see. Definitely uzawubona ii-errors ezininzi from kule nto ndiyithethayo. So ndiyafound ukuthi apha elifini even sawujonge abanye abantu abazii-pioneers aba-excela kwi-study fields zabo, they never said everything right 100%. There is always something we found out ukuthi kodwa anqinelani ke nala brother here, because I know this thing, I can preach it in this way, so it's not true there. So if ungumntu that oyenza i-research, you will know le nto ndithetha ngayo. So somehow when you observe life, you found ukuthi in life kunale yakho indlela yokwenza. In life kunale indlela ufunde kuyo yala mntu, which is eyakhe ongayaziyo wena uyifunde kubani if you didn't go that further kwi-investigation, or you might know, but back in generations to come, who knows. And then kube nale yakho wena mntu uva ngaye lo mntu uthethayo ukuthi into inje ibekwa kanje. Then once wamamela uzi-employele the knowledge that you get, ufound the truth ukuthi this is what happened when I do this as webetshile ubani, then you will start to correct ukuthi uright pha urongo pha, uright pha urongo pha. And then when you come back kuzawucaca ukuthi it's either nguwe ofailayo to manifest those things ebese hope ukuthi urongo kuzo, but in essence akekho umuntu destined to fail anything. Hey brother, do you know in mathematics, ndibona ko TikTok there are people abayi-count mathematics nge-lines, hlisa lines olhlobo, noba ingayi-division noba ingayintontoni elihlobo. And you know the images of those brethren, they are stupid people, and yanoba yile nto beyenzela abantwana, but babukeka ingathi zii-jokers, but they simplify mathematics to the highest level that you never grasp. You don't even need mntakwethu, like yabona lana xa udibanisa 5 times 5 or 5 times 5 5 1 5 6 7 8 9, you don't even need that thing, or ubethe ngokwala memory yokunqaya ba uyazi ba 5 times 5 bambani 5 times 5 don't. No, it's for the blank slated mind. Those brothers, they can give you can cut you, if you use their formula, you can come up with the answer even though when yourself you didn't know it when it was given. Just to understand the formula, you can break the secrets of the thing. Maybe the reason why abantu be-science badiscover laa nto kuthiwa when the-cathedral plane apho a huge object or organism or anything, it has to be broken down into smallest particles so that you can see, because as it is in the smallest, so it is a part of that which is huge. So benzama uthetha loo nto bandakwethu, otherwise andimdanga namhlanje. Zama ukuthi elifini if ufuna something, be willing to sacrifice. Zizaba khona i-sacrifice mntakwethu, jonga even mna I can't even stand here ndibe ndi-empty belly. Noba ndingatya sigcwala isisu ndibe ne-energy yoloqa here, this video cannot go beyond ndingakhange ndiyithenge idatha. These are the sacrifices bathi kabezibiza, you know apho bandichaza khona besingamleni kuthiwa zii-qualifications. Yayibona? Yeah, so thina abantu ba-spiritually we don't understand these linguas, because most of the time we are looking deep within and we try to find ourselves and in reference of what is outside, because the inner world is what is out. Even this thought of his score comes from someone's inner mind or inner world. Today it's here, I can touch it. This is the idea that can only exist in one man if he didn't want to sacrifice the time, the materials. Mntakwethu andifuna uya even kwakwi-stages of building this thing, ukuthi kudingeka oomatshini efactory ukwenza ezipini entontoni, kudingeka i-artist, andifuna uya kwezo level, sathetha just nje phezulu. So i-life is cycles within cycles within cycles, within like an onion. Yeah, even like for example, I can have a key, ngale key ndithi xa emnyango, and then someone akama aqhekeze ndiwathatha sincokole ngaloo nto, but at the end of the day this key alone comes from someone's idea through inspired by previous idea of whoever made iloka before, where his ideas originated. This key also, you see the shape of the key, check, can you see this key into
ebufokona like, but uhlobo ekhathwe ngalo ikhathwe mystically than izithixo sizaziyo zalawe bazibe necala eliflat and then sibe so uyayibona mntakwethu. So you can see man ukuthi life or the objects we have apha elifini, we hope ukuthi they make izinto better, or materials and what the ideas of other people. When these people were not born, this thing was not here. So somehow it seems that all of us, if you can be taught to use our creative aspect mind instead of being copies of what is already there, we can contribute in the world no matter how little we can. So ke banda kwethu ungakhange ndiceceze ndicaba hayi ndiyophela ngoku. Stage 1 recognition, funa ndihlambile. Stage 2 I find out ukuthi andinamanzi. Stage 3 I need to make a sacrifice. This sacrifice won't even go alone, ihamba ne-strength that I must go ezantsi ngonifuna ndingafuna ithandise kum. This is what life provides in this time, and not choice here. If there's something somewhere that can make something different, it must come in this time and make magic. Otherwise this is what it is and I'm living through it. Uyabo. And then forthfully I will have to sit there and do the job on my own, while there was someone who's supposed to do it for me. Yabo. But also I can't say entitled alone. No, it's just that because of his prayer. Otherwise are your responsibility in essence of truth, must do this thing. I have to do things on my own, to be the captain of my own ship, the leader of my own destiny, you know. So ke banda kwethu nizama ukuthi elifini yonke into oyifunayo mntakwethu observe ukuthi kudingeka ntoni, go through, give yourself kulento idingekayo. Sometimes kuyadingeka wena sacrifice yourself, be in a space apho you ain't even think ukuthi uzaba pha that time, ushiye family, ushiye umndeni, but because you have the vision and the idea, you have to sacrifice. Yabo. I am learning this thing here. It's not new ngoku ndiyithetha ku, it's something that I've always checked but bendingathi ndiyipayele attention, but now I see it. So ndithi man ke ndiyishare now ukuthi no banda kwethu elife lolu hlobo. So ndizaphinda ndibuye ke ngoku I think xa ndiyigqibile uhlamba ndizawubetha ivideo yoba nansi ke mission i-fulfilled, and then I close ukuthi this is the fulfillment bekusuppose ndiyacelebrate. Yabo. Even for upheka imbiza nkosi, for upheka nje, just to have that idea and you can fulfill it, it manifests to be here. You are supposed to celebrate because this is our divine force as human beings, and no one can allow ukuthi all of us we must be in the same level, because abantu abaninzi in this time xa bengakhange like a state of mind sabo sibeke right condition and then ubanike power, they will misuse the power. Yabo. So nathi siyakhala because we know the ancient ancestors, the great things they were doing, you know. Today we know ukuthi we have to look to someone else who lives beyond the skies to send us powers to do the job we have to do as human beings, of which whatever we will receive from that money, there is no return scroll for that man for eternity ukuthi wena either this is your mission, this is what belongs to you. So esintwini vele ibe khona ngokulando ilanto sibona ngathi ngoku singo Naruto, uyayibona, uyayibaleka wena because engxaki nguwe lo, but apha ibhlungu khona mntakwethu isoul, ingqondo kanye ke ukucinga nomoya lo ucinga engqondweni alienatiwe mntakwethu wakwipoint yoba ungathembi wena ukuthi ihlwele zakho kwenu uqamata umdali wento zonke is the one when as a black man you're supposed to follow, as the Indians they do to their god, ne Chinese, ne whites, even ilento i-Buddhists. So awunanda wena ungumlandeli usisithinjwa, in other words uyi-soul that was indoctrinated, but it might not be straight. Mhlawumbe le indoctrination yakho i-indoctrination of thousands of generations. Wakwamfunda William Lynch, ufunda incwadi ka-William Lynch, you'll understand le nto ndithetha ngaxa kuthiwa let us make a nigger. A nigger, it's not an African man. I bet today
in the world, anyone who see this video, if you know a nigger as being an African man, come and explain why you say so. Give your full proof, because an African man is an African man. He got a lot of knowledge of himself, which even the conquerors, they don't know. But the nigger is the African man stolen and been alienated, metamorphosized and deformed into something else that does no longer look alike what it was in the beginning of time. This thing eyenziwa kubantu abamnyama ifana nalando like if you read the Bible ka Adam and Eve. Yabo Adam and Eve, if you can see them during their time when they were living in the Garden of Eden, there were no disease, no whores, no youth pregnancy, no government of these people who rule here on earth. There was only the celestial, etc., etc. But until they fell, these brethren. Now when they fell, a lot happened in their lifetime. Yabo? Yeah, a lot has happened in their lifetime when they fell. Because now when they fell, the trick is, once Adam and Eve fell, we don't even hear about them anymore. Ukuthi hayi ke yo uGod waba nenceba wabuyisa this one ukuthi ambuyisele back Adam back to the Eden and what. No, the only thing you're gonna hear from the God that came is the God who came ebantwaneni, to those who got that young mind. La nto isenza ukuthi si-question le technique yofuna ukuhlasela ingqondo umphefumulo womuntu eku-age obuntwana. Le nto might be done kwi-secret society from kwindawo ezinabantu abasebenzisa amayeza bapractice magic, bafuna ukuhlasela kwangokumtsha ungekaqondi izinto zemimoya and all that stuff, meaning ungumntwana bakuhlasela in that time so that by the time you grow and become full babe ingabo eyona system ekhabayo kuwe iye yabo, meaning you will be forever their slave. Yabo? And then ngoku when the one who deceived Adam and Eve was banished according to the Bible, or punished or whatever, sinento esirokalayo ukuthi kanjani ke ngokuxala uThixo ephinde ebuya angabuyi ku-Adam no-Eva, because ngabo kaloku utata benze isono. Bekusuppose nje uba kutshiwo kuthiwa izono zotata zawuvizithelwa kwi-generations, meaning if i-generations zi-involve bekudefinitely usaphila utata nomama. Why imight ingazange bavelele u-Adam no-Eva in that time be-outside eGarden of Nod until kuthiwe yiyo eyovelela uKhayeli no-Abeli? And then also kule scene ingathi grand olhlobo, hayi ingathi nguKhayeli, I mean nguAbeli lo waye ngathi way unbeliever what we find ukuthi wabulawa kwangulo mjidi might aba pleased nguye, imight aba pleased nguAya but uAya wambulala. I mean imight aba pleased nguAya but umntakwabo lo imight yena ingekho pleased nguye, ya uAya wabulala le. But you know why in the city might yayi pleased ngumbulali than lo ongazange abulawa? It's just that after ebulele lo uyaprotect, unikwa ii-powers zamaphawu ukuthi izixhiba zabantu abanodibana nayo brothers bambulali buba protected 7 times on whatever and the cases and what bayazi abantu balawe. But what I can tell you, how is it possible ukuthi umdala protecte umbulali? Lo mjidi ubulele lo guilty. No Moses nabo babebulele be-guilty kodwa zizibhayoneza. Ithini lento? Are we told subliminal ukuthi to be selected by this creator or God they call, we have to be killers? Because sometimes I'm beginning to see beyond the words, as the Scripture Jesus Christ said, to judge the tree by its fruits. Because I found the fruits are not longer like what I see when I look at the tree, so it might not be the same tree. Awukwazi umgwava ukhupha umqunube. It cannot be ngathi kutake iqunube ngumqunube lo, no matter how strange it looks like, you know. Those ke bathi kabethetha ngazo abantu zi-politics ze-religion, but mina ngikho political, yabo. Mina I'm a spiritual man, so ndi-spiritual and I am a man who break out of a religion and things. I seek to find the knowledge of who I am.
as a black man among the other races of life. So meaning I won't have to look only ekhaya, I have to look as a nation, continental, global, and then that's how I will recognize and have my own identity. This we learn also through the art. One of my teachers, UDN, who taught us painting, I hear her ask another lady there, AI artist, I forget her name, and saying, why would you black woman, art yakho ibe white? You know, I didn't understand this teacher because mna qhela uzoba oSabrina, you know, from cartoons, qhela uzoba oGoku, you know, those one, you know. I never focus ki art that is based like ukuthi singabantu abamnyama noba nguGoku ke menza beyidark. Yabo, zange ndayicinga lo. Imagine ukhona umjito wakho wambone zoba uGoku abeyidark. That man will be the first man to come nala idea. Bandi ngokuqala ngokuyicinga. Mhlawumbe abanye kudala beyicinga but never talk about it. So the teacher when asked ukuthi why art yakho does not look like you. A word that was powerful there. Qha iyahlala enhloko but in that time it didn't make sense. Ngoku I'm beginning to learn ukuthi yintoni awayethetha to teach uDN, because nyani if uyajonga amaChina, art yamaChina it's about the Chinese people. The art of Europe is about the European people and their experiences. In all other cultures, to India, to all that place. But when a black man, why your art is not about telling the stories of your own people? So now, me, I want to be the first artist who tells the art in that way of Salvador Dali or Leonardo da Vinci, but for the black race now. It's not that it's a racist thing, ne? But it's just because I found that a lot has been lost for us as black people, and the art is the only thing that lasts for iminyaka. So if I can have a knowledge that it can preserve because artworks, no matter sometimes the few scrolls or images that would be left will give a lot of hints for the future generation to come, and they will know how we are living. So sometimes and they ask ukuthi kule art must I dedicate my life to tell the story, balise ngobomi ukuthi in this time as a documentary. But what can I do, because already sinazo videos, sinazo cloud, you know. So I'm trying to find a creative way to do this thing, and even a purpose that is going to be something I'm going to work on it for a long time. Because i-artist ezininzi that I found ukuthi ziya-excela zizipioneers kwiinto zazo ngabantu abadila ngento esingular. If ubetha umjita i-landscape uspecialize kwi-landscapes, if uspecialize kwi-portrait uspecialize kwi-portraits. Mina I don't even know mna bani-specialize because of what? Sometimes i-image today iyademand ukuthi okay, it's either iza nge-commission mandenze i-portrait, so somehow I must learn i-portraits. But somewhere ndizathi ndihamba phana kweli transport ndilithande the image and the light and the movement of light in the planes and the shadows and the tones and the, you know, ndifuna ukuyicapture that movement. Sometimes the feeling will be different, ndizawucashikiswa ngumama ekhaya apha, you know. There's a lot where the inspiration can be rooted from the artist that is like me. It's not only rooted from I need someone to stand there in front of me and then I paint that person and then also a photo that takes pictures over and over and over again. But it's not a wrong thing also there. But I'm trying to say that I'm interested in what is we powers the art. Yabo? Ango interested ukuthi ndazi ukuthi skill something swampe kuzobeni, yabo. I'm interested ukuthi powers, how much power the artist has to impact society as a whole. But I think also it's a future thing that I still need to search and find. So banda kwethu besithetha ngegoli. So ngoku ndingakhange ndwenze amade ndiyokhamanzi. Saphinda ndiyithathe le video ugqiba kwami le mission. Ndiyenza lento because ndizawucacisa ezinye izinto in future time to come. Funeka ndithi kandithetha ndithi uyakhumbula kula video ndiyo reference there, yabo, because le yami esi space
ayiso space sokuthi kukho propaganda okanye kukho mission ethile, no. Esi space sam ukuthi how I feel to express myself, I must express it the way I am. So it's all about what is happening around ubomi bam, what I'm documenting here, yabo. Because ezinye we document even i-paintings zam, sometimes umculo, sometimes ngenye imini ndidocumenta ndibhala, sometimes ndidocument incwadi endizifundayo. All of that is a part of who I am, which sometimes as I grow and I learn ukuthi elifini kukho laa nto kuthiwa i-on and off in the state of consciousness. Those who are conscious, they know you can't be conscious for 24 hours. So kula in and off, sometimes when you come back ku-on, xa ubu-off, you start to realize how much we have missed, backwards. So I feel ukuthi it's better ndizirekhode i-thoughts that I feel important, skills that I learn from self-knowledge, from any. That's why ndingayiphimpi background, yabo, dance bentswamp and all that stuff. No, apha ndifuna capture the moment here, ngokomoya, the essence of the energy, andifuni ibe into anti-design efuna ndiyipracticele nothetha, uyabo. No, an act here. So injalo mhlawumbi abanye abantu might even be confused kule nto ndithetha, but bandakwethu ithini imission. Naziya izinto, nantsi i-uniform yami yasesipani, nantsi emnta amabhakethi nezi-incense zami eziya kandibhena imimoya emdaka nditshise za incense, besitshilo sathi also kweli cala amapheli a-empty. So if bekuya ngokunokwami ke ngoku, yabo, or if I can, let me do it like this, yabo, sambe sonke la move nawe ndiyowakha la manzi so that uyibone le process yale mission ndithetha ngayo. Asiba ndakwethu, so lelo xesha ke ngosawumuva ngoku, uyabo, siyokha amanzi together. Awuxolela umlomo wami ekudala ndomunye, indoda iyafasta, kuyafastwa madoda ngamanye amaxesha unnecessary. And yazi nje ke ngoku kukhe into uyincokole ungumntu, yabo, yabona bandakwethu, kunento esingasoze siyilwe sonke, cause yintoni? Umntu umoya, yabona ndinedota ngoku, and ke ngoku ndinale dota nje, wena my lord, ngo-2002 ibingekho idota, bendingenayo nomntana oyi-1, bebephi? But today balapha bahleli nam nawe, I can show you xa befika. Bebephi ngo-2002? Mna before ndizalwe ngo-1970 when my sister was born endizemva kwayo, ndandiphi? There is a secret in life that you will never know. Yazi mna bandakwethu, to tell you the honest truth, interested about what life is, like ndisanda uyidiscover ngoku ukuthi I've been trying to conceptualize le nto ukuthi what kind of a feeling do I have, why am I like this? No, I'm interested about life, brothers. I don't know boom, akho ncwadi, akho scope, ndifikela kulo mhlaba abantu baphila indlela ezithile. Apha ndibona bra kune-government here. Government ngabantu, igroup yabantu ecinga ngohlobo lwayo, ethandanayo, abanye bayacaphukelana, bayakhelana, abanye abakhelani, yabo. Ezineza rules, aba bantu bapha badlala ngeza rules. Ezantsi kwe-government kukho thina we are more like ii-fans emculweni. We don't know what is happening behind the scenes xa ulilweni ehleli phaa rehearsal okanye before ayokhwela eqongeni uxelelwa ntoni ngabantu abadilanayo ngebusiness. We are not aware. Thina the only thing we know is to buy the ticket and enjoy a show and singcole qha sinxele sihambe nabantwana bethu namachiri basinayo, So somewhere somehow it seems ngathi i-life ine-dimensions ne-dimensions, and into suyikha phezulu. Sikuthi ude nxa buyibona ngoku ucimba famba kona iqalayo, le ayiqala apha le way, noba wena ungayibona in this time, mhlawumbi seyi-effect ebiqulungwe since time, like laa nto bakhe bathi xa beyithetha
in this spirituality, but before you can die with flesh, in spirit you die even 1,000 years ago. All along wena ulive here, it's more like ukuyibona hourglass sand uyaqwela ubaba uncwane besanti sebuyabuphela, otherwise the sand has long been down there. Do you know another thing endiyilikayo ngomane ndiphafa ezoli mhlawumbi ubuyazibuze lo brother kutene phafa kokoko zo because abantu abatshayayo king baconsiderisha uba baqhunyiwe, yabo. And ndiye ndalena ukuthi apha elifini anyone on the information valuable that can liberate someone else is been hunted down, because we are living in cycles within cycles within cycles, meaning within powers and powers and powers, within secret orders and secret orders and secret orders, within governments within governments within governments, to the shadows, and we are species that exist within other species within other species within other Ebra here. Kunento kuthiwa yi-cabbage, kuthiwa ntoni cabbage pank kids. Wakwava ngalawe ziweni bawela sike sihlale phansi sisidocumente, yabo, like le channel enzenzela yona, like izinto wena my brother that are so far fetched, they can challenge your mind. Not if weak, I'm telling you, you will rebel isuka and then you will step out of the platform, and it is good, because even nama ndi understand kwalento yoleqa viewers and what yabo, because mna into what's the use yobana abantu abayi 1K here, only 2 people who get what I'm saying, yabo. Because at the end of the day, I teach what I have experienced and I share. Most of the time, that's why I'm parting what, because the explainer from my own point of view, from my own. Yabo. Xa kufuneka ndireferensile ukuthi ake yabona kuma sise academically, there will be a difference. Where kufuneka ndikunike nequotes ukuthi nawe uyozilandela endaweni ethile. That is a different approach. That is not what I'm doing here on the channel. So at the present moment. In the present moment, the utilizer images to maneuver in between the psychic confines of an individual that is watching this one. As Babin Chilubun Bon and Apafa. And I'm a Rasta man, if you didn't know. Otherwise, I think you know if you, know. But ke ngoku apha eburasteni doesn't he explain ngenye imini loo nto ukuthi ithini into, because we got those who believe uburasta i-religion or inkolo, and we got those who see the thing as it is. So we still need also to clarify the umhlawumbi ngathi kanti ndim lost, so that if nam lost I must quickly make a decision so that I will choose, because kaloku uthi uMakaskafuthi I am a captain of my own ship, so I must direct my own ship where it's supposed to land, yabo. So banda kwethu ithi into ke ngoku kufuneka siyile, yabo, kufuneka siyile apho siyakhona sothini life idemand nonobana ngoku kuze ndiyihlambe le way, funeka mna ndiyehle ndiyokha amanzi, andifuni mna le way mayibe clear, andifuni, but bandihleli apha ayizukwenzeka le nto ndifuna ukufundisa about what we call i-goals and how you manifest i-goals. Yonke le nto ndiyithetha is because of i-intention. It's here, this thing, consciousness, this thing. You hold the idea firm until it manifests, and then once it manifests, you put it where it belongs, in whatever space mind yakho bi-exista kuyo or ukufulfilla umoya wakho. But at the end of the day, you have to stand firm. Now sometimes kule idea ndizawudinga omnye ubrother mhlawumbi apha endleleni andiphathisa amapheyini. It is a part of the sacrifice that I need, because the end goal of what I'm aiming at yile ndizabe ndiyifumene. So I'm going to share it with you mntakwethu, le secret, yabo. But abanye like, share, subscribe.
Nam ndiyayibawela loo nto mntakwethu, ndithi like, share and subscribe. Please, if you can, like and share and subscribe so that the world basiwe ukuthi not sonke abantu abaphafayo basayaqhunywa, yabo, because nina la code ukuthi siyaqhunywa and sidome because sitshaya intsangu. Because wena uyitshaya intsangu wena utya inyama wena. Mna wathi ndingakuxelela uba ii-chickens apha elifini azinayo i-freedom because of i-existence yakho. Iinkomo, iibhokhwe, andithi nawe ifar first loo nto kum, just like le nto uyithethayo kum. So in essence, if singavele senze laa nto ithanda ukwenziwa yiAmerica, ungabubuxoxa uthatha ubiyibhoda, uzavele ubone ukuthi abanengqondo zoba aba baphafa iganja bayaqhunywa ngapha. Aba banengqondo kwabaphafa iganja ukuthi aba batya inyama, iinkukhu zi-under judgment nee-animals because of their existence. If bebengekho apha emhlabeni bengezubakho sizathu sobulawa kwezilwanyana, igazi soze lichitheke. Selichitheka igazi sifunda ukuhlaba ebuhlanti sibuye sihlabe eziqwini kuthi. I'm not saying khona into erongo ngohlaba ebuhlanti, but akukho nto ingena-negative impact once you abuse it. And kububomi la animal iyaphila. Ndithanda yathi enye imonke kayithetha kwenye idocumentary, yathi hayi yabona mamntakwethu, don't kill a chicken for me. When I come in your house, don't slaughter no goat, no nothing. Just like mna nabantwana bam funa bayazi lawe, just like that monk. I don't need no future generations of mine when I'm dead in this spirit zislothe here. Ndifuna usilothwa mna nditya magazi bantwana bam. Lili ngwe xelele nezizathu nezi-future generation to come. Utata kalityi igazi, utata kayo-vampire. Uya ecaweni, bathi xa bethetha ecaweni kutyiwa igazi likayesu nomzimba wakhe. Utata akekho kuloo consciousness. That's why I never go to church anymore, because within my mind iyafana into xa uyithetha. Xa utya ikeyiki engqondweni uyaziva uba utya ikeyiki. So into nobana ube nepower ye-creativity uthi utyisa usonka ucinge ngegazi, because that's what they said when usela iwine but ligazi. And if ungabaxelela wena niyaxoka kodwa guys, butywala ubunibutyasi sonke bra, they will fight you, they will tell of i-levels ne-madness of things that you don't know. So instead of sifighte ngokuthi ubani uqonda kanjani, ubani uqonda, masiye mntakwethu kule ndlela wena uqonda kuyo, nam ndibethe kule yam, qha sibambisane sihambe olu hlobo, so that if ndirongo ndibone kuwe, ndifunde kuwe ukuthi kurongo kule nto. Because sometimes you will never see opposition of the side you are at until there is someone who is against you. So far move together, but if we are not together, somewhere sawuseparate senjenje. Then ke ngoku each of us kwezi polls sikuzo sidinga uthatha ii-choices to make ukuthi which side is alright. Because mna nawe even from the beginning simuva, we were never about against being each other. So asizudivayidwa ngamacala elive it like imithambo. Yabo imithambo yam cheka ndiyano, yayibo, like cheka here ndiyano uba niyayibona, yayibo. Imithambo ihamba yonke in threes, ifika ibe nendayidibana kuyo in one, iqhawuke, yabo. So azizudivayidwa imithambo mayizioperatele zimithambo. Thina sizi-cells within igazi, sawumuva within yonke imithambo because siyayazi uba imithambo i-exist cells, but kunezinye ii-cells ezingayaziyo uba funeka zi-existe within imithambo. Sicima fama funeka zi-existe kulowazi umthambo, ubheke left ubheke right xa ubathi umele right. This is the problem for every people. And ke ngoku, you know, another thing, sometimes evele indenze wena mntakwethu uba ndidinwe ne kwezi channel ndithetha olu hlobo, like le channel. It's just that ndiyabona bra, kunabantu abatrendayo online. When they speak well informed, you can tell ukuthi mntakwethu mntaksi. But for us artists, unayo i-right omxelele umntu ukuthi ubona ntoni uyi-artist. Like noba zange uyixelelwe, I know laa nto mhlawumbi zange be into wakwayinikwa esigele ukuthi xelela umntu okanye it's one of your programming, but as an artist okokuqala in essence, because i-artist nguwe mos, qala apha i-artist xa as an artist. So do you believe ukuthi uyamxelela umntu ukuthi
this is what his art is supposed to go. So apha kobubomi, that's why we have abantu abathetha uvobe but bayatrenda. Yabo? No one can tell you ukuthi wrong okanye ukuthi uthini according to your own way, because nawe into ebangela ubushare into yobana ucifamba ufumene into right. But what I learn also, because nam ndibangavukuza ndizama ufuna uthetha ndimane kwezinye iividiyo ndingabi nazo ne-backup, I realize ukuthi there are people who are more advanced with subject ndithetha ngazo, and I need to chill and listen to them and come with my own conclusion. So in life somehow it's something that it's moving in many directions. Xhomekeka wena ukuthi ubhudlwa yiphi imimoya to move left and right. Yabona, like thina sizi black people, we struggle to get together and help each other. Yabona mna, my brothers, I don't know ukuthi mhlambi destiny yam in essence life in might be, but ndine experience endike ndayifumana e-high school embi endibawele nonobana angakhabe khona omnye umntana wasegeto unoyi-experience laa nto nayi-experience. Ifethu, if ufunda ugrade 12, yazi bakhona abantu out of i-student zika-grade 12 masithi ngu-10% ziyi-hope, 1% or 2 who knows ukuthi uyaphi xa iphuma esikolweni. The rest of the 8, they don't have the fucking knowledge. So even ufokla 8, if unayo power to excel in studies, abana direction. Why? Because omama bethu abasuki kwezi zigela, abagelanga, abanayo le direction. Even me also, I'm still trying to figure out, my brother, what can I become? Yandiva bantu ndithi what can I become? Kutena unganibuza what can I be as abantu besitsho. I don't know who I am. That is why I said what can I become? I don't know who I am in essence. Okanye mandithi ke xa ndiyibeka for aba bathanda ucikoza too much bazenze ngathi babhetha kuba bona besazi ubusixhosana and what. Mandithi I know who I am but not to the fullest. Yogqiba ndibuze wena, when uyazazi to the fullest, do you know i-16th generation go up backwards ku? That's what I'm talking about. Yabo? Ndiyayazi kaloku like imind womntu nala animal instinct uvele unmisconceptualize cimba fomba wayini uba ngudololo or uthathatha. Ihambe lo hlobo. Yabo? Yeah. So ke bantakwethu itsho man lento bendizama uyitsho qaye kanje base siphela ke ngoku siyocekida kwezinye level besithe asina script ngumoya oblazayo. Yazi ndiyadinwa lawe yoba ndibe ndipretenda wena mntakwethu ingathi andingomntu omnyama. Yeah, akhona indikruqula ngaphezu kwalawe, and ndibangajonge left ndibangajonge right, kuneenkolo zezinye intlanga ezihlasela back and front. You can't even go kwindawo apho unokulene ngobuntu obumnyama alone, just like ama-Indian ezawikhe traditions. That is a very difficult place to get, bruh. This thing is hey. But you know what is so irony? It's just that those who grow up with families ezikhula zibalanced, umama ekhona utata ekhona behlala ndawonye bethandana, bantakwethu ya our only hope. Please, ningabizi njubaqa bantakwethu, ningabizi gangster, ningaba-utilize osisibethu for nina nine destiny that is high. Most of us is chaotic children. Our fathers, they left us, didn't even think of us when they go back. If they do, they have the same fucking problems we have with our woman today. Or if it is a woman, has the same fucking problem with their men today. Kubi, bantakwethu, kubi. This is what I'm trying to say. And we are brother way. Noma ungacima yabona enye way like engafuna uyitouch apha elifini yami yabo, like you were your parents ukuthi where are you coming from, where are you originated from. I don't like to touch that thing because there's abantu, the moment you tell them about yourself
It's when they get the power to misuse you. Yabo? And if you know yourself, you won't open yourself to the fullest, to a point of bring a threat in your own existence of life. The only thing ekwenza ube open kwabanye abantu si-struggle, sufferation. Because once we see ukuthi la brothers akwazi uninika uncedo lo bantu wele kudala ndaxhwarha apha for 1,000 years kulo mlambo, you will go and explain imatha yakho kulaa ndoda, so that laa ndoda iyiqonde into yakho. Ibingeyo yakho kweni laa ndoda ineengxaki zakho kwayo. Yabo? Ilife ntwana le. Ile anyway ayibhalwanga ncwadini le way. Uyayibona xa uphilayo, uyayibona, izibonele le. Yazi kunabantu wena my brother, when I cheat and observe found yo ifamily zigrand when they unite together ngo December ubone kuxhenswa kumnandi. Hey bra, no, live among them. Live among them. All of that thing you when ubibone grand that hypocrisy bra. Yabona umakazi nje bexhensa apha notata bawo bajongene ngeni. It's either lo ulinde loba makalala azomgalelela into apha ke-alcohol xa kufuneka etyile. Wonke umuntu kwifamily ne-agenda yakhe wicked. There is no family within our own bloodline in this time. Oku asina-choice i-words zikaJesus Christ funeka zimanifeste. Test the tree based upon the fruits that it provides, meaning test umoya ngokweziqhamo zikhuphayo. Nami ke banda kwethu ndithi namhlanje mandiyishere le nto nani, sikhe sitheste lo wam umoya ngesi siqhamo ndithetha ngaso ukuthi nasi siqhamo sisimpulu, yigowuli le, hourly goal funeka imanifestile. Nansi enye ibhlukhwe yam pha nandihlambile zanto mhlawumbi negawusi. This is just an hourly or yearly goal. It can't be yearly, hourly goal. Into endizayenza ngoku, so laa ndithi ndifuna sihambe together, because thengoku sukumishini ibiyi-idea entloko ndayi-actiona ngoku ukuthi ndigalele la manzi, but ndiyafound ukuthi la manzi ndiwagalele xa nditsheka kwamanye amaphilisi babe ndikhe amanzi awekho amanzi. Mina ngilife ngoku kwesi stage ayihambi according nangohlobo ibendifuna izinto zenzeke ngayo. Ithini ipoint yam kwesi stage? Ndiyakhalaza or ndi-obeya the rules that govern the celestials, ukuthi ngoku kuthiwa mandehle ngudizantsi ndiyokha amanzi kuze ndibe ndiyayifulfila le mission. Apha sithethi phokasi asithethi mbhilivo here. Yabona mna mfethu ndaxele ngokwam umbhilivo wam, umbhilivo andifuni uyenza le way. Yabo, asibhilivi here, siyenza. We observe life idimanda ntoni and siyenza. Mhlawumbi namanye amadoda ekhohlakele njengathi zii-animals, mhlawumbi they discover this thing ephila kwii-realms ezi-critical. I don't know. Ke mna ke ndiyi-artist, I don't look kule yam only ikona, kholwa kuyijonga nakulaa kona yalowa umntu uwaziwa ngoba wenza amasimba. Basipaphi kanje bantakwethu, we will always be considered like fools. Whatever we speak about will never be taken serious. Izolo ibiyi-drug, namhlanje hayi ine-properties to heal, ine-what. Searcha, awunosearch marijuana namhlanje South Africa ukuthi i-date eyayi-alawishwe ngayo ukuthi ibe legal, ogqiba usearche i-researches yokubuthi i-medical healing properties zeganja ziqale nini ukufound. You will find long time ago. Zingaphi izinto ezicorrect like iganja ezi thina sithetha ngazo kuwe wena ungazi-acceptiyo because of i-system does not accept them. Ngomso zizawunquma kuthiwe zi-right, ufound ukuthi uwaste 20 years yakho ungaphafi iganja ucimba famba yi-drug. Yabo? But bantakwethu, in essence iganja is-spiritual. Masinyathelele le mission. Yabo? Mina ndiyathanda nalaa nto uba sithethe ngento eyenzekayo, yabo. Space sam apha efowunini mhlawumbi izawuqhawuka, so ndingathi ndibuya ibe kwa imind ishiftile because ndicikida ngomoya besitshi
Kunesound nje manje sithi nto apha esendleleni. Yabo. Umama ke wayenje wena ntwana. Ekuyenge yo sound ke bekuthethwa live yabo. Apha kune sound inkosi swa. Benexesha yena. Xa iziva ifila yona. Yebo. Ingulo yomuntu omnyama emadoda le. Wena ke ungangabi na sound. Wena ungangabi na sound. Ucimba ufamba uclever kanje. Ucimba ufamba uku-safe spot. Yabo, unomoya ke ngwaba ndihani kwandivakala kule. But wena ungangabi na sound. Ucimba ufamba uku-safe spot. Yabo. Awusivanga even nawe naloo nto yakho ungayivilo sound because anyanzelekanga uve sound. Ikhona yakho i-madness ekunyisayo. And futhi in right time iza kubamba ukuthi you must reason deeper about who you are and what life is and what the fuck is happening to you. No. So sometimes you found ukuthi based upon uthetha too much. Hayi man. Found ukuthi umuntu uthetha too much yabo. And why umuntu ethetha too much into ezininzi akazifound. Sithe senzana apha bantakwethu sinyathelela imishini. Yabo umoya uyabhudla ndiyazama ukuyifihla even i-mic ukuthi kwazi bayithethe nive nani nive le nto ndithetha ngayo here. This is the part of the sacrifice I was talking about. Sacrifice-ani ukundimamela while ndikijini fulfill. Ndikwijini to fulfill imission. Ithini imission? Imission funa ndihlambe iimpahla zam andinamanzi. That is the mission and its end. Yabo. So ngoku ndikwispace esinomoya. Andifunanga nobenibeni bethu upause ngasikabethwe sispace. Xa kuthiwa hayi space siyaphela. Yabo. Bona ngoku xa sekuthiwa hayi ispace siyaphela. I think maybe ngilo pause but sesonke siku stage 3 of the mission. Yabo. And then ngoku from this point ukuza kwam nalamanzi kufuneka mna self ndihlambile zambahlezi because beza kwenziwa ngomnye umntu. Yabo, according to how we used to do things. So ngoku asizuma ngalaa mntu because laa mntu akazoslave. So yilaa nto sithi ke ngoku sawukhontinyuisha nale mission because i-idea le that a man wants to fulfill. So sizayi-experimenta ngosinyathelele sibone ukuthi izawuphelela phi. Is it true ukuthi if usayibamba ngale ndlela a lot of these things can happen? Yabo. The way simanifesta ngayo. Yabo. Andixolela ke bantakwethu amazinyo ayelo. Ndiyawabona ungathi ngenye imini ndiyamthala amjita akekho umdaka lamjita. No, ndiyawubona man. But xa ulapha kwezi levels of spirituality you will find ukuthi even to use the Colgate is something else, so you must find other means. But so far ke mna ke the one I know is not near
So I will give my time also mhlawumbe ngizawuhlamba nakula manzi ngiserenitshuruja ndiqale phansi izinto so ungamind yabo ya ngicabukela le nto yoba ukubona nowenza ngathi awuthethi nabantu basekasi kodwa abo bona basekasi yazi awubona balala nabantu wena hayi hey don't talk about those things the channel is not about those things hey but ke yeah in time mantakwethu man setepini mission yaqhubeka besitshilo bantakwethu sithe apha imission kuthini kuhlambe ezambazi that is the end goal xa siselayinini so zonke izi-stages to fulfill le nto siyifuna ukuyenza siphezu kweprocess apha sithitshana ngantoni ngalaa nto kuthiwa yi-sacrifice ufika amanzi engekho ngaphaya bendibashiye khona uyafawunda ukuthi ilife ikutitsha loo nto ukuthi elifeni sucifama izinto zasoloko zimele wena eli hlobo lakho ufuna qha uyajoka wena if awukho sure ncakasi ukuthi ufuna ntoni because if uyazazi uba ufuna ntoni you will be willing to give what you have so sibe nala question uthi hey hayi bo ke ngokunkosi umzekelo ingaba uyawapromota nala madoda kuthiwa athwele like inabafazi and all that stuff I can do all these things at the same time but inhloso yami into nobana I can capture all these things yabona ndiyasindwa this is the sacrifice I'm giving to make sure ukuthi imission iba fulfilled yabo wena ke mhlambe unikezela ngebhokwe okanye umntanakho okanye igazi leso silwane yabo kuloo nto yabo ukholelwa ke mna ke yami inkolo I sacrifice my own energy give it to the universe to fulfill live it you see my lord yeah ilife ayojoke elder Rastafari uyasi so nansi elder yamde rithi elder bandi anoma haya otherwise let's take a look at the sacrificial stage so kuyanyima ilano lakhala amadoda lane 11 because nikunikele umntana kuye uhlala phansi ungaliphi indoda expect uzawutya millions yabo so ndiyalipha ke because ndinale mission nale small vision endiyifunayo and the sacrifice I have to give ukuthi I must give out my strength to fulfill inoba ndize nawo la manzi so sifikile yo madoda ayibeka phi yabo bantakwethu ndiyivuyela even nale mxolo nge-audio man if i-audio kayibe grand yabo ndiyivuyela naleni uba ndifike apha sisayicapture yabo because bendiba ndizayicima ifowuni kandihlala but what I wanted you to see ukuthi apha elifini akho nto yamahala you have to work to get something yabo le ayo-magic bantakwethu ngumlingo ongcwele lo amandla suka qamata ngaphakathi enhlizweni emoyeni okuqhina engqondweni aqhina enyameni yebo ya so ke ngoku bantakwethu stage 3 simgqibile stage 3 we are done nanga amanzi ngisenawo yabo only this bucket
cause for space and all that stuff, only for this bucket. Yeah, so mission yethu ile, yabo, zibhlukwe, yabo. Ya mfethu ungahlala endlini man, ube dizi ufuna ukuphuma uyobutha ubuthela uJomi fathi bayiyona esibonakala si useless singamadoda, it's just because ingqondo yethu ingathi ayisipani. Do things for your self. Bathi kabe ingxaki yabona into onzayo sibe nabantu abamnyama who explain izinto is hayi kalo you must have a daily activities. Bra, yabona uactivity okanye uactivities, mna ndandiyazi baqha into ekuthetha nge-activities into edibene nokubhala, nidile ngaloo nto ithile based upon instructions umisa ninika zona. I didn't know mna i-activity ba eli gama lingu-activity lisuka ku-act, to act, to do something. Mye ku-tvt amthini u-tvt fune covid, tvt, animality, humanity, niti. Wo qale ekuqaleni human nit, covid it, covid yonke ezibandibalela ndifuna mandawonye ndiphindaphinde ndwenye. Ya banda kwethu, so ngoku we proceed kwi-mission. Senzani? Siyaproceeda, siyifulfilile i-stage number 3. Andifuni uzibiza ngamagama amanezi stage, andifuni because yabo abanye abantu bangavele bambambelana uyasibhuda esi stage kwathi bayeke le way ndizama uyiveza. So masingazibizi ngamagama, qhama ndithi ngoku sibuyile emanzini, isacrifice yamanzi bekufuneka ndiyenzile, ndisindwe ndanya de ngawo la manzi. I-strength sam sokuxhathisa nyuke all that weight, it's what I am giving to the supreme forces of life which reigns within me, the spirit of the divine which dwells within, which I am trying to seek, because to seek the kingdom of God so that everything will be added to you. So I am seeking that kingdom. So I am learning that in my journey to that kingdom, there are things that don't happen as ngathi siyathakatha, you know. We have the power as human beings to do, like indlebe, ubona, nokisa, uthetha. Ngayivile ukutya, ukaka, usela, ubila. Uyayibona? So ihamba kanjalo banda kwethu. So ke ngoku ndizawuya kwenye ke ngoku stage eseso somcikico. Yabo? I don't think banzakwazi ke ngoku uyishare leyo mcikico, because xa ndithi pa I think ngonjekelwe 20 minutes, so ispace sizangishutdownela. Yabo? So ndicela ukhe ndime apha so far, but xa ndiselayinini sendigqibile ucikica ngondingena kwistage somcikico ngonza cikica zonke into ndihlambe ndizibhore. This is what I'm going to do while you won't when I see it. I'm going to do that exactly, nothing new. Zahlamba because ngoku uyabona nje ndizahlamba, awuhlambi impahla ingekho usepa ndoda. Those are another requirements of this sacrifice to fulfill this mission. Someone must pay for that sepa. Sepa izinje iyathenga. Sayifumana nini into yamahala? Ayikho into yamahala apha kulo life wena ndoda, ayikho into yamahala. Noba ngathiwa imahala kuwe imahala, but there is an essence of equilibrium apho kukho into also that has been taken from you while you are given. Only creator of all things who will give you without take anything, because he is whole, or it, or her, or she. However, you found umdalo ukuthi unjani. Nyabo? So ke banda kwethu, uxolo nothando lube nani enhlizweni zenu nasimoyeni wenu, uphile kwanye nomoya wami.